ТӀаккха таханлера дарсехь адаман къа дӀаязло долош йолу хан гӀеметтахӀоттар хилар дийцира. И гӀеметтахӀоттар вай 15-ра валар олу цунах, амма цунах лууш дерг нисса 15 шо кхачар дац. Мелхо а шен билгалонаш ю цуьнан, оцу билгалонашах муьлхха цхьаъ кхочуш хилча, 15 шо кхачале гӀеметта хӀуттуш. 12 шо кхаьчнехь, 13, 14 кхаьчнехь, и 15 шо кхачар цуьнан тӀаьххьара йолу билгало ю-кх. ХӀокху хьалхара йолу билгалонашах цхьа а кхочуш ца хуьлуш, цуьнан 15 шо кхаьчнехь, тӀаккха гӀеметта хӀуттуш, иштта ю иза. Вуьшта дукха хьолахь, дукхах верг 15 шо кхачале хӀутту гӀеметта. ТӀаккха оццехь тӀеэга цуьнан фарзаш, ламаз, марха, иштта кхидӀа дерг. Оццехь цуьнан вонаш дӀаязлош долу тептар а дӀадоьллу. ХӀинццалц цо деш долу вон дерг, къа дерг цуьнан дӀаязлош дацара, амма гӀеметта ма-хӀоьттинехь цуьнан вон дерг дӀаязлош долу тептар схьадоьллуш ду. Амма дика дерг дӀаязлош долу тептар иза диллина долуш хуьлуш ду цуьнан, ворхӀара ваьлчхьана а цо дина долу ламаз, марха, кхидерг а, муьлхха дика дерг цуьнан дӀаязлош ду. ТӀаккха кхузахь билгалдан луург хӀун дара аьлча, иза кху тӀера ду хаац, я кху тӀера ду аьлла а ца хета, цхьа харц кхетам бу, чӀогӀа кхераме а болуш, вайн нахана юкъахь чӀогӀа баьржина лелаш. Иза беранна муьлхха вон дерг, Ӏеса дерг, хьарам дерг магадо, воккха хилчхьана лелор дац цо иза, воккха хилчхьана магуьйтур дац цуьнан, воккха хилчхьана ша леладойтур дац бохуш болу кхетам царна. Иза чӀогӀа харц кхетам хилар совнаха, чӀогӀа кхераме кхетам бу. ЧӀогӀа бер талхош кхетам бу иза. Бер Далла а дуьхьал доккхуш уггар хьалха, цул тӀаьхьа шена а дуьхьал доккхуш болу кхетам бу иза. Бер Ӏесалли чу дуьгуш, мелхо а динах доккхуш болу кхетам бу иза. ЧӀогӀа кхераме кхетам бу. ХӀунда бу и кхераме кхетам аьлча, бер дуьнен чу долучу хенахь цӀена хьекъал царна, цӀена коьртаца дуьнен чу долуш ду. Дика я вон цхьа а хӀума дац цуьнан коьрта чохь. ХӀинца кхидӀа ахь чу диллинарг хуьлуш ду цу коьрта чохь, ахь марздиннарг, ахь Ӏамийнарг, ахь гайтинарг цуьнан коьрта чу дуьсуш ду. Цуьнан коьрта чохь цуьнан и Ӏама а Ӏама, цуьнан и Ӏемаш ду бохург дац иза, мелхо а цуьнан цӀийх дӀадулуш ду и хӀума. Ӏеламчу наха ма-аллара, Ӏарбойн кица а ма-хиллара, жима чохь Ӏамийнарг тӀулга тӀе яздина йоза санна ду. И бохург дац, деккъа ахь цуьнга дагахь Ӏамадайтина долу хӀумаш бохург дац иза, мелхо а кхидӀа ахь цуьнан муьлхха а Ӏамийна долу, марздина долу дерриге а хӀума доьду цу юкъе. И жима чохь цуьнан магийна долу, ахь магийтина долу, ахь марздина долу дерриге а хӀума цуьнан цӀийх дӀа а дулий, цуьнан коьрта чохь дуьсуш ду, воккха хилча а, цо и воккха хилча, шен кхетам царна цо и лела ца дахь а, муьлххачу хенахь а юха меттахдала йиш йолуш, цуьнан орам цуьнан коьрта чохь, цуьнан даг чохь буьсуш бу. Дика далахь, и вон далахь башхалла яц. Диканиг цуьнан чу дизина, ахь марздина, Ӏамийна цуьнан хиллехь, воккха хилча и Ӏеса валахь а, и дикачун орам цуьнан чохь буьсуш бу, цхьа муьлххачу хенахь а юханехьа и меттахбала а тарлуш, и орам денбала а тарлуш. Иштта ахь цуьнан вон дерг Ӏамийна, вон дерг жима чохь цуьнан марздинехь а, воккха хилча и мел ийман чу вагӀахь а, и орам цуьнан чохь буьсуш бу, муьлххачу хенахь а и юха денбала а, меттахбала а, дӀасабаржа а кхерам болуш. Иштта кхераме хӀума ду иза. Воккха хилча дуьтур ду бохуш болу кхетам. Оцу кхетам царна дас-нанас олу вай, коьрта дерг да-нана долун дела. Амма вуьшта цу беран хьалха хьийзаш болу цуьнан гонахьара, чуьра гергара берш берриге а юкъа боху цига. Оцу дас-нанас, оцу цуьнан гонахьа болчара оцу кхетам царна талхадо шайн бер. Воккха хилчхьана магуьйтур дац шаьш, воккха хилчхьана леладойтур дац шаьш бохуша, жима чохьа вон мел дерг, Ӏеса мел дерг а уггар цӀена кхетам цуьнан болчу хенахьа цуьнан чу а дуьллий. ТӀаккха воккха а хилла, и шена а дуьхьал ма ваьлла, Далла а дуьхьал волуш, шена а и дуьхьал ваьлла дӀа ма хӀоьттинехьа, тӀаккха орца деха хӀутту да-нана. ТӀаккха тӀаьхьа ду. ТӀаккха тӀаьхьа ду хьо мел чӀогӀа валахь, хьо мел буьрса валахь, ахь воккха хилча, 15-ра ваьллачул тӀаьхьа, 15-ра ваьлла доьзалхона ахь дола дийр ду ахь бахахь, хьо айхьа хьо Ӏехош цхьа миска ву-кх хьо, кхин хӀумма дац цигахь. Айхьа хьо Ӏехош ву-кх хьо. Хьуна хьалха цо дан тарло ахь бохург, кхочушдийр ду цо шен ара а ваьлла, кӀант хуьлийла иза, йоӀ хуьлийла иза, дӀа а вахана шен цхьа шен дахар цуьнга дӀадахьалуш хенехь и ца хиларна. Хьуна хьалха ахь бохург кхочушдийр ду цо, амма ахь букъ ма-берзийнехь хьуна хуур дац цо хӀун леладо. Иштта хуьлуш ду тахана вай кегийрхой талхар. Уьш телхаш бац, уьш дас-нанас талхош бу. Тахана Ӏеса бевлла, телхина, хьарцахьа лелаш болу кегийрхой ахь схьалацахь, церах дукхах берш, Делан чӀагӀо йича харц хир ма дацара, церах дукхах берш талхийнарш, уьш Ӏеса баьхнарш, уьш Далла а дуьхьал баьхна, юха шена а дуьхьал баьхнарша да-нана ма ду. Цу тӀехь цхьа а шеко я яц. Оцу дас-нанаса ша и муха деш ду, цунна ца хаьа иза, шена хаа а хууш ца до цо иза. Уьш талхо ойла ца хуьлу цуьнан, Ӏеса баха ойла ца хуьлу цуьнан. Амма цо лелош долу хӀуманца цо и нийса ца леладар бахьана долуша, цо хӀара талхош бу иза. ТӀаккха и дерриге дийца ма, уьш дийца а лур дац, хӀора хӀума ша-ша доккхуша дийца дукха деха ду. Амма вайна лууш дерга, цунах цхьа коьрта болу кхетам бух белча, кхидӀа адамо ша ойла йичи, ша кхетар долу хӀуманаш ду уьш. Муьлхха а башхалла яц. Наха, адамо, дас-нанас эр ду-кх вай, шен доьзалхочун Ӏамош долу вон дерша, муьлхха дерш ду-кх. Пуьчча битта бер Ӏамош дерг да-нана ду, нах Ӏехийна шена сом даккха бер Ӏамош дерг да-нана ду, хьарам-хьанал ца къасто Ӏамош дерг да-нана ду, хӀума лачкъо Ӏамош дерг да-нана ду, тӀаккха гӀуллакх доцучу хьежа Ӏамош дерг да-нана ду, иштта кхидӀа дерриге а охьадагарден, муьлхха а вон дерга цу беран Ӏамош дерга да-нана ду. Ӏамош аьлча, могуьйтуш аьлча, иза харц къамел ду, мелхо а цу беран марзош ду дерг и да-нана ду. Муьлха да-нана гина хьуна, хьайна мел бевзачарна юкъахь дӀасахьажий ладогӀа, шен берана харц дерг дийца Ӏамош доцуш долу да-нана гиний хьуна? Шен беран харц дерг дийца ца Ӏамош долу да-нана хьайна мел бевзачарна чухула чекхвалий ладогӀий хьажа, хьайна иштаниг каравой. Хьуна каравахь и доккха самукъадала хӀума ду хьуна. Дас-нанас муха Ӏамадо шен беран харц дерг дийца пуьчча битта муха Ӏамадо? И бера уггар цуьнан кхетам схьабогӀучу хенара дуьйна, и мотт Ӏемачу хенара дуьйна, оцу берана и делха ма доладеллехьа, цуьнан гӀовгӀа дӀатийчхьана, тӀаккха и дӀадижочу хенахь къаьсттина зударша леладо иза. И дӀадижочу хенахьа, и доьлхучуьра дӀасецчхьана, шена кулечуьра и дӀадаьллачхьана, харц дерг дуьйцу цуьнга, пуьчча буьту цуьнга. ДогӀу арахь догӀуш жӀаьла ду хьуна, доггахь догӀуш цхьа къиг ю хьуна, хӀоккхахь йогӀуш цхьа хӀара ду хьуна, доггахь сийна цӀе яьлла хьуна бохуш. И хӀинца ша жима хиларна, кхеташ ца хиларна, цунах Ӏеха а делла дӀасаца а тарло, и шен дӀасецчхьана денайна кхин бала а бац. И цунах, цунна хуьлуш йолу тӀаьхьалонах кхин бала а бац, хӀинца цуьнан кула дӀасецчхьана, и харц дерг дуьйцуша, шена къа а латош, юха цул тӀаьхьа оцу берана и къа лето Ӏамадо цу дас-нанас. ТӀаккха оцу пуьчча тӀехь, оцу шена буьттуш болу, дас-нанас шена буьттуш болу оцу пуьчча тӀехь хьалакхуьу и бер, хӀинца кхеташ дацахь, жима долчу хенахь и ца кхетахь, доккха хила ма доладеллехь, кхета ма долало иза шена буьттуш берш пуьчча хилий. ТӀаккха цуьнан ойла я а долало и, шен жималле хьекъалца ойла я а долало иза. Шена оьшучехь, шена цхьана кӀелхьарвала дезачехь, шена цхьана пайде долчехь, пуьчча битта мегаш ду-кх. ХӀунда ца мегаш ду? Суна ца биттина, со дӀавижа во, иштта пуьчча буьттуш Ӏамийна вац со, бохуш болу кхетамца хьалакхуьу иза, цуьнан цӀих дӀабоьлла хуьлу и кхетам. Цул тӀаьхьа воккха хиллачул тӀаьхьа, тӀаккха нийса дерг девзина, дин девзина, харц дерг дийцар мегаш ца хилар аьлла, динах тасавелла, динехь нисвелла, пуьчча ца буьтту ша аьлла, нисвала-м тарло иза. Амма иштта ша нисвелчи, пуьчча ца буьттуш, цуьнан массо а хӀуманна тӀехь цӀена чекхвала дӀаваха, цуьнан чӀогӀа хала а хир долуш. и ваха а лур воцуш ма-дарра аьлча, дуккха а хан езар йолуш цуьнан шена тӀехь болх бан, и пуьчаш шех дӀацӀанбан, массо а дашехь, массо а къамелехь шех и пуьчаш дӀацӀанбан цуьнан хан езаш. Аццул зе ду цу беранна дас-нанас деш дерг. Аца кепара Ӏамадо дас-нанас шен беран пуьчаш битта. ТӀаккха цул тӀаьхьа цхьа жимма воккха хила ма волавелла, 7 шо, 8 шо хьала ма ваьллехьа, цхьана хӀуманна тӀехьа цу беро шена пуьчаш ма биттинехьа, тӀаккха цуьнан гӀаж оьций тӀехь долу да-нана. Хьо зулам деш ву хьайн доьзалхочун. Ахь деш дерг зулам ду цу доьзалхочун. Ахь айхьа Ӏамийна ахь цуьнан пуьчаш битта, харц дерг дийца. Цул тӀаьхьа и хӀунда биттина бохуш юха гӀаж етта ахь цуьнан. Ахь шозза зулам ду цуьнан деш дерг. Цкъа и кхетам цуьнан чу биллина ахь айхьа. Юха и хӀунда бу хьоьгахь бохуш, хӀинца тӀе гӀаж етта ахь. Шозза зулам ду ахь цу доьзалхочун деш дерг. Цуьнан ша хӀун дан деза а ца хаьа, цуьнан цӀих дӀадуьжина, цуьнан цӀих дӀаийна хӀара хӀума. 7 шо, 8 шо, 10 шаре даьллачул тӀаьхьа цуьнан цӀих дӀа ма ийна и хӀума, цуьнгахь дисна и хӀума. ХӀинца и ма дийца бохуш, ма битта и пуьчаш бохуш, ахь цуьнан гӀаж еттара, и гӀаж хьуна шозза сов юхане етта езаш ю иза. Аца дайний, нанний етта езаш ю и гӀаж, цу доьзалхочун етта езаш яц. Доьзалхочо пуьчаш мосазза буьтту гӀаж аца дений, нанний етташ елхьарий, тӀаккха цхьа жимма нисдала магара уьш. Етта езаш дений, нанний ю уьш, доьзалхочун етта езаш яц. Цуьнан шена Ӏамийнарг бен цхьа а хӀума ца хаьа. Пуьчаш битта Ӏемма иза, ца Ӏемма пуьчаш битта, Ӏамийна. Дас-нанас Ӏамийна. Уггар коьрта бехке дерг да-нана ду. КхидӀа цуьнан гонахьа болу цуьнан чуьра гергарнаш, цу берана хьалха хьийзаш болу гергарберш. Берриге а бу цу хӀуманна бехке берш. ТӀаккха иштта Ӏамош ду цу беранна и харц дерг, и пуьчаш битта. Иза цхьа масал ду вай далийнарг. КхидӀа мел долу Ӏеса хӀумангахьа аца кепара хуьлуш ду. Эшаре ладогӀар хуьлу иза, хӀума лачкъор хуьлу иза, стаг Ӏехор хуьлу иза. Масала, да-нана, я цу шиннах цхьаъ, я шиъ арадолуш делахьа, бер ша а даийта аьлла тӀаьхьадилхича, и доьлхучера дӀасецчхьана, хӀаъ, ша хӀинца хьавогӀу олу. Ша араволуш вац хӀинца дог, хӀара цхьаъ хьаэцна дог, хӀара дина. Цхьа муьлхха агӀор вайн массарна бевзаш болу пуьчаш бутт. ТӀаккха дӀавоьду хьо, хьан ца веаний хаа ма хаьа беран. Кхин хьан долу къорге хьекъалш дацахь, оцу хӀуманах кхета хӀоруза а, иза цхьа уза гуш ма дац, хӀоруза а, хӀора дийнахь а цу беран тӀехӀитталуш долу хӀума, цунна марзло иза. Кхета иза, тӀаьххьара кхета хене кхочу иза. ДӀавоьду, араволу, хӀаъ, со хӀинца хьавогӀу олий, хӀара Ӏеха а вой, я дӀавоьду хӀара. ТӀаккха ван ма ца вогӀу. ХӀун ду ахь цунна Ӏамош дерг? Стаг Ӏехо Ӏамор ду. Стаг Ӏехо Ӏамадо ахь цунна, хьайна пайде долчехь. ТӀаккха цу тӀехь Ӏама а Ӏемий, хьалакхуьу иза, тӀаккха цхьана балхахь иза валахьа, и шена тӀевеана стаг, гӀуллакх долуш тӀевеана стаг, цунна и хьал девзаш дацахьа, и Ӏеха а вой, я шена сом доккху цо цуьнгара. ХӀунда доккхуш ду цо и сом? Делан чӀагӀо йича цунна хуур ма дацара иштта сом доккхуш хуьлий, я даккха дезий, я цхьаьнга арахьара стага и даккха аьлча цо тӀе а лоцур ма дацара и хӀума, шен чуьра дас-нанас цунна Ӏамийна дацахьарий. Цуьнан жимачохь дуьйна дас-нанас Ӏамийна, хӀокхахь дерг сом даккха ца Ӏамийнехь а, шена пайде долчехь стаг Ӏехо Ӏамийна цуьнан дас-нанас. Шена пайде долчехьа, хӀаъ, хӀинца хьавогӀу хьуна аьлла, я доцахь хӀара а дина хьавогӀу хьуна аьлла, ара а ваьлла, дӀаваха Ӏамийна. Цуьлли делхахь, делхийта а, и дӀасоцур ма ду, бакъдерг дӀаала цуьнга, хӀан-хӀа, хьо дига йиш яц, я юха дуьгур ду, я кхечахьана вуьгур ву хьо, аьлла, бакъдерг дӀа а аьлла, делхийтар волий ма ду хьуна и бер талхочул а. Иштта и бер делхийтар волий ма ду хьуна, дӀатуьйр ма ду иза. Ша кӀадделчахьана делха а дилхина, и дӀадижо аьлла, цуьнан пуьчаш ца буьттуш. Дийнахь дас-нанас я цу берийн чохь болчара масазза пуьчаш буьтту цу беран. Пуьчаш ца буьттуш йолу хӀусам аша гайтийша? И карехь доккха хӀума долуш ду-кх. ТӀаккха оцу кепара пуьчаш юкъахь, оцу кепара цуьнан буьттуш болу пуьчашца оцу воккхачо, дас-нанас я цуьнан кхиболу чохь болчара шайна латош долу къа хилар совнаха, оцу кепара дукха буьттуш болу пуьчаш юкъахь кхиъна долу бер, цуьнан дерриг а дахар пуьчаш бен кхин хӀун хир ю? Цуьнан пуьчаш биттий бен цуьнан хуур ма дац, цундела хьуна хийла хеза-кх адам, харц дерг ма дийца я пуьчаш ма битта аьлча. ДӀавала, пуьчаш ца буьттуш лелалур вац хьуна кху замангахь. Цуьнан кхетам а бац пуьчаш ца буьттуш адам муха хуьлу. Цуьнан иштта адам хила а лур дац аьлла хета. Цуьнан и невозможно хӀума хета, пуьчаш ца буьттуш хӀокху замангахь лела а лур вац. Ва муха лелалур вац? Лелалур ву дера, лелалур вац, жимачохь дуьйна чудиллина волу хӀара саннарг. Жимчохь дуьйна шен дас-нанас и пуьчаш бен Ӏамийна воцург и лелалур вац. Оцу пуьчаш шега марзвина волу, изий бен шена гайтина воцу, хӀора дийнахь бӀозза шена чохь пуьчаш гина волу, оцу пуьчаш юкъахь хьалакхиъна волчунна и пуьчаш боцучу адам дуьнен чохь даха а лур дац аьлла хета. ТӀаккха воккха хилча, шен кхетамцаний и дита гӀоьртича а, я ахь нуьцкъала цуьнгара и дӀадаьккхича а, цуьнгахь и диса муха дуьсу, цуьнан масал даладо вай. Хийла дуккханний хезна, гина а хир ду-кх шуна, я шена тӀеӀоттаделла а хир ду. Масала, эшар ладогӀар. Эшар ладогӀар хьарам ду. Иза мегаш дац олий, ша воккха хилча шен кхетамцаний динехь ша нисваларх терра и хӀума дуьту. Амма и дитинчо хаттар до, цхьа тамашийна хаттар. Ша ладугӀуш вац эшаре, амма накъосто я арахь вогӀуш цхьаммо латийна, я ша цхьана автобус тӀехь воьдуш, цу чохь и хьаллатийна эшар хилча, цунах цхьа даг чохь самукъа хуьлу шена, даг чохь гилгаш довлу шена, дезало шен дагана и хӀума, цунах шена къа хуьлий олий хаттар до. Цунах къа хилар, ца хилар хаттаран жоп дала ца гӀерта вай, вайна билгалдан лууш дерг, хӀунда ду цуьнан даг чохь цуьнца безам? ХӀунда ца духку цо лерга пӀелгаш, Ибн Ӏумарс ма-дахкара, эшар шена ма-хезнехь лерга чу пӀелгаш дукха кӀорге чу таӀа бой, и эшар шен лергашнах чу ца хазийта, шен лергашна и гӀовгӀа чу ца яийта, нахана юккъехь воьдушехь наха Ӏовдал ву ала а тарло цунна, хьераваьлла ву ала а тарло цунна, лерга пӀелгаш доьхкина нахана юккъехь вогӀуш стагана ахь хӀун эр дац? Тахана вай замангахь-м эр ду иза хьамма а. И дерриге а букъ тӀехьа а кхоьссина, и дерриге а эр далахь, и букъ тӀехьа а кхоьссина, лерга пӀелгаш духкий, шена уллерчуьнга хатта а хоттуш, дӀаяьллий и гӀовгӀа схьахезачера аьлла, цо яьлла аллалц, оццул ша цуьнан генаваллалц шен лергара пӀелгаш дӀа а ца дохуш, оцу кепара хӀунда ца хуьлу и кхечахьана латийна хӀара саннарг? ХӀара а хӀунда ца хуьлу оцу кепара? И кхечахьана латийна хилча цунах самукъа хӀунда долу цуьнан? Дера долу, жимачохь цуьнан дас-нанас цуьнан магийна аьлча харц ду, дас-нанас цуьнан марздина долу хӀума и долун дела. Дас-нанас цуьнан марздина, уггар цо хӀума дӀалоцучу хан чохь, Къуръан цуьнан коьрта чу, даг чу дилла дезачу меттана, эшар, мультик дӀалуш, хьаллатош, кино хьалха, телевизор хьалха охьахаош, кера телефон луш, играх ловза хьайна олий, цхьа игра, цхьа мультик, цхьа кино ма яц чохь эшар йоцуш. Иштта и дерриге хьалха а диллина, шена кула дӀаяьлчахьана, ша шен гӀуллакх дан йитчахьана нанас, шайна тӀаьхьара ваьлчахьана олий дас, оцу боьхаллина хьалха охьа а хаош, и эшар марзйина цӀих цу доьзалхочун дӀайолийна, оцу тӀехь хьалакхиъна иза. Амма хӀинца пхийттара ваьлча, шен кхетаме ваьлла иза, хӀинца и хьарам дуй хиъна цуьнан. ТӀаккха хьарам хиларна, хала далахь Ӏаддита гӀоьрта иза. Далахь цуьнан асар, цуьнан бух, цуьнан орам цуьнан даг чуьра дӀа ца болу, я цуьнга и баккха а лур бац дӀа. Цуьнан даг чохь велла дӀаваллалц шен цуьнца тӀом беш лела дезар ду, и хаза а хеташ, цуьнга ла ца дугӀуш, и хьарам ду аьлла, шен тӀом бан дезар ду цуьнан. Ибн Ӏумар санна эшар хезча, и дукха ца дезало лерга пӀелгаш духкуш, хьуна и цкъа а гур вац, и хир а вац иштта. ХӀунда хир вац? Цуьнан дагана дезаш хӀума ду иза. Цуьнан орам, и эшар езар орам цуьнан даг чохь болуш бу. Иштта, ткъа эшар хӀун ю? Эшар, Ибн Ӏаббас, Ибн МасӀудас ма-аллара, эшаро хино лаьттахь сеналла хьала ма ялиттара, даг тӀехь мунафикъалла хьалайолуьйтуш, даг тӀе мунафикъалла тосуш хӀума ю иза. Оццул боьха хӀума ю иза, цундела керста наха массо а игра чу, кино чу, тӀаккха керланаш дуьйцучу, цхьа меттиг гайта чохь эшар йоцуш, цхьа а хӀума дац. До мотт ца гӀу, беран керлуш йолу, ловзош йолу хӀуманна чохь а цхьаьна тӀе пӀелг таӀийча хьаллетчерга эшар хуьлуш ю. Керстаган хаьа бусулба нах муха талхо беза, а бусулбачарна ца хаьа шайн доьзалш шаьш муха ларбан беза цу керстаналлах, цу боьхаллах. Цундела керстаналлий, керстанеха дика аьтто болу оцу хӀуманаш тӀехь. Иштта оцу боьхаллица хьалакхиадо и доьзалхо. Иштта, масала, дукха жима волчу хенахь дуьйна кӀанта марзво, тӀаккха цуьнан эхь ду моттуьйту, тӀаьхьийза йоӀ юй хьан, хьан тӀаьхьийза йоӀ муха яц, ва хӀинца а хӀоккхул шо кхаьчча, хӀинца а хьалхара классехь ву, хӀинца а тӀаьхьийза йоӀ йоцуш муха ву, йоӀ ега иштта, зударша шайна юкъахь йоӀ ега и дуьйцуш тӀаьхьийза кӀант карийний хьуна бохуша, и вац, тӀаьхьийза кӀант шен вац ала, тӀаьхьийза йоӀ шен яц бохуш долу хӀума эхь ду моттуьйтуш, оцу кепара хьалакхиадо. ТӀаккха цуьнан и эхь хетча а цунах самукъадолуш, цуьнан и ву шен тӀаьхьийза кӀант, йоӀ я кӀант ю шен тӀаьхьийза йоӀ аьлча а, тӀаккха а цунах самукъадолуш, хазахеташ баккхий бен бо. ТӀаккха воккха ма-хиллехьа, и цхьа харцахь некъа царна кӀант валахь, йоӀ ялахь, и дӀа ма ваханехьа, тӀаккха цуьнан топ тоха еза олий, топ оьций ара волу да верг, ваша верг, деваша верг. Топ хӀокхарна етта езаш ю, цу йоӀана тоха езаш яц. ХӀокхара ша марзйиннарг, хӀокхара шена Ӏамийна, шена чудиллинарг чекхдаьккхина-кх цо шен дахарехь кхидӀа. Цуьнан хӀун бехк бу? Цу йоӀа цхьа а бехк бац, я цу кӀентан цхьа а бехк бац. Топ хӀокху чуьра кхуьнан дена тоха еза, кхуьнан вешан, кхуьнан девешан, кхуьнан деден, царна етта езаш ю и топ. Вай нийса ца хьажайо и топ, мича хьажо еза ца хаьа вайна иза цкъа а. И ду вай галдаьлларг. Иштта и хӀуманаш чӀогӀа дукха ду, амма уьш чӀогӀа коьрта ду. И уьш вай далош дерш оцу хӀуманах кхеттал цхьа масалш ду, кхидӀа оцу хӀуманах ша адам кхидӀа ойла йичхьана, ша лелочух, ша Ӏамочух цу берана кхета лур долуш, кхета лиъчхьана, кхета лур долуш. Цундела чӀогӀа лардан дезаш хӀуманаш ду уьш. Воккха хилчхьана леладойтур дац ша бохуш дерг, иза эрна къамел ду. Иза айхьой Ӏехор ву-кх ахь, воккха хилчхьана леладойтур дац бохуш, да верг, ша гуттар а буьрса стаг ву, ша топ тухур ю, лелийна хаало аьлла. Топ-м тухур ю ахь, кхин дийр дац. Топ а хьайна гучудаьлча тухур ю ахь, и гуча а далале лелош дуккха а хан дӀаяхана хир ю цигахь. Душ долу эхь, тӀедогӀуш долу эхь хьуна тӀедеана даьлла хир ду ахь топ тухучу хенахь. ТӀаккха и топ тохарна, и йогӀуш хьуна хиларна, Далла хьалха доккха къа латор ду ахь хьайна, доккха къа тӀеоьцур ду ахь хьайна. Цундела и харцонна тӀехь и бер, и харцо, боьхалла, кха хьарам дерг, нах Ӏехор, пуьчаш биттар, тӀаккха гӀуллакх доцучу хьежар, гӀуллакх доцург лелор, и дерриге хӀума Ӏамош дерг да-нана ду. ЧӀогӀа лардан дезаш хӀуманаш ду уьш. Воккха хилча, и шен лаамехь ву. Воккха хилча, и шен хьекъалца и нислохь а, вай ма-аллара, ахь жимчохь шена чу биллина болу харц кхетам, ахь жимчохь шена чу даьккхина долу Ӏеса хӀуманаш, эшар езар, пуьчаш битта Ӏамадар, стаг Ӏехо Ӏамадар, тӀаккха стаг Ӏехийна а шена сом даккха Ӏамадар, и дерриге хӀумаш цуьнан чохь дуьсуш ду. И мел чӀогӀа ийманехь нисвеллехь, муьлххачу хене а и ийманах галваьлла цуьнан и орамаш, юха орамаш таса болабала кхерам а болуш, юха и орам денбала кхерам а болуша, цуьнан асар цуьнан коьрта чохь, цуьнан даг чохь юьсуш ю. Цундела чӀогӀа лардан дезаш хӀума ду иза. Воккха хилчахьана я 15-ра ваьлчахьана леладойтур ду, дойтур ду бохуш диц ца деза диканиг а. Воккха хилчахьана дуьтуьйтур ду бохуш леладайта я маго а ца деза вон дерг а. Пуьчаш биттар хуьлийла, хьарам дерг леладайтар хуьлийла, эшар, иштта кхидӀа муьлхха а вайн нахана юкъахь лелаш долу и хӀуманаш. Иза кхераме дерг хӀун ду аьлча, оцу беро хӀинца бер долчу хенахь цо и хӀума дар, и дац кхераме дерг. Адамма цуьнан и къа ял къа хуьлуш дац цунах аьлла, цу къане хьажара, и дац цигахь кхераме дерг. Кхераме дерг цуьнан дагана и дезадалар, цуьнан даг чохь и дисар, и орам цуьнан дӀатасабеллачул тӀаьхьа хьан карахь дац и дог, и цуьнан хьекъал хьан карахь дац, и цуьнан коьрта чу дижина цуьнан цӀих дӀаийначул тӀаьхьа хьоьга цул тӀаьхьа даккхалур долуш дац и дӀа. Цуьнан шен дерриг дахарца дуьсур долуш долу хӀума ду иза. Гиний хьуна хийла къанвелла воккха стаг а цхьаьна, шен дахарера дерриг шен дахар дицделла хуьлу цуьнан, амма шен жималлехь, 10 шо кхачаза, 10 шо кхаьчча, цу хенахь шен хилла долу хӀуманаш, уьш коьрта чохь лаьцна цуьнан. ХӀунда лаьцна цуьнан? И ю и уггар чӀогӀа хан, уггар коьрта хан адаманна, и хӀума цӀих дӀадулуш, цуьнан цӀийца дӀаэлуш долу хӀума. ХӀинца хийла баккхийчара олуш, цхьаболу кегийрхой реза а ца хуьлуш долу хӀума ду-кх, цхьа суннатехь долу хӀума, хӀара хӀума иштта де аьлча, баккхийчарна тхан дайша лелийнарг ду, тхан дайша иштта лелийнера олий. И хӀун ду цара иштта леладар? ХӀара суннатехь нисбала ца лууш я суннат ца дезаш олуш ма дац цара. Царна жима болуш, уьш кегий болуш, церан дайша, наноша царна чудиллина, царна Ӏамийнарг ду иза. ХӀинца и коьрта чуьра дӀа а даьккхина, ахь бохург тӀелаца хала ду цуьнан, лаца ца ло цуьнга и тӀе. И тӀелацар цунна хаьа, ахь бохучух теша а онда хьекъал деза цуьнан, онда болх беза цуьнан ахь тӀехь бан, ахь бохург цо хьалха даккха. ХӀунда аьлча хӀара хьо хӀинца хӀара къанвеллачу хенахь веана, амма догахь цуьнан дас-нанас и жима волуш чудиллина ду цо лелош дерг, цундела цуьнга и даккха ца ло дӀа. Иштта хуьлуш ду вон дерг ахь цуьнан чудиллахь а. Вон дерг ахь чудиллахь а, иштта оцу кеппара чӀогӀа цуьнгахь дуьсуш ду иза воккха хилча а. Къанвелча а цуьнан дицца а ца луш, цуьнан амалца, цуьнан цӀих дӀа а ийна дуьсуш ду иза. Цундела чӀогӀа кхераме ду оцу бераца, воккха хилча магуьйтур дац, воккха хилча цо ша дуьтур ду, воккха хилча леладойтур дац айхьа бохуша, цуьнан вон дерг цхьа а хӀума ахь цуьнан жима волчу хенахь магийтар чӀогӀа кхераме хӀума ду. И бер талхош болу кхетам бу иза. И кхетам болчу дас-нанаса цкъаллиг цкъа шайн доьзалхо нийса кхиор я ахь са а ма тийса, я церан доьзалхо хила ма веза нийса кхетам тӀехь хир ву алий са а ма тийса. Хир ву, шеко яц, шен кхетамца. Дала и нисвахь воккха хилча кхетар ву, нислур ву, амма вай ма-аллара, орам буьсур бу цуьнан даг чохь. И хала а долуш, и юха а уьйш, эшаре ла ца дугӀу, цуьнах ницкъ хуьлуш лелар ву. Ибн Ӏумар санна эшар хезча, и дукха ца езало, и шен лерган хазийта а ца луш, лерг чу пӀелгаш таӀой, нахе ша Ӏовдал ву а бохуьйтуш лелар вац. Цхьана кхечо латийна хезча, дагахь самукъа а долуш лелар ву. Цундела дӀабаккха безаш, хийца безаш, нисбан безаш, чӀогӀа зе деш кхетам бу иза. Воккха хилча дуьтур ду бохуш дерг. Воккха хилларга иза хьан лаамера ваьлла. Ахь цунна тӀехь деш дерг, ахь цунна тӀехь деш долу куьйгалла дерриге и воккха хилли, 15-ра валли дерг ду. 15-ра ваьллачул тӀаьхьа ахь кхидӀа са а ма тийса. КхидӀа цо хьоьга ла а дугӀур ду, ахь дуьйцучунах шена луург схьаоьцур ду, шена ца луург юхатухур ду. Хьуна хьалха хӀаъ бохур ду, корта а теӀош, амма букъ ма-берзийнехь шена луург дийр ду. Дийр дуй, деш дуй вайна массарна гуш а, хууш а ду.